Mat a jeu. Bon, setu evit dastum Bro-Leon amañ. Pa oan o teskiñ brezhoneg me 'oa desket ivez 'mo graet ur staj gant ar wreg just a-walc'h ivez. Hag war-lerc'h e oa bet neuze abadennoù gant Christophe Nicolas amañ hag evit e vicher 'neus ranket mont kuit deus ar mont Bro-Leon. Setu on bet prezidant dastum 'pad tri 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 pevar bloaz marteze hag e-pad tri bloaz on aozet abadennoù hag e-mod-se 'meus graet anaoudegezh gant Paol Salaün hag Clément ar Go hag a ganomp abaoe nebeut kanaouennoù pa vez tro mod-se. Setu mes 'pad an tri bloaz on oa aozet an abadennoù Kan al Leon ivez hag e oa bet kemer perzh gant maread strollajoù hag strollajoù deus bet pe al leurenn sonerezh hengounel Breizh mes ivez deus leurenn sonerezhioù mod all hag a bep seurt stiloù a zo bet zoken nebeut strollajoù reggae o kas pennadoù hein, kanaouennoù bet dastumet amañ e Bro-Leon a bloavezhioù a-raok, ar pezh a oa dedennus-kenañ ivez. Evidomp-ni amañ emaomp o vont da ganañ an Awen. Ar ganaouenn amañ am eus desket gant Jean-Pierre Prevel. Marteze e vije bet gwelloc'h gantañ kaozeal un tammig bihan diwar-benn ar ganaouenn-mañ zo bet kempennet gantañ ha gant Pierre-Yves Moign gav din ivez, ya. Hag evit ar rest eo gwelloc'h ganeoc'h goulenn digantañ pad an ehan da baotr. Mes ya, bet un tammig kempennet gantañ. Pezh a blije din, me eo eo ur ganaouenn a gomz diwar-benn ar mor. Da c'houde on o un eil kanaouenn hag a zo neuze un disput. Neuze e oa vije kanet e Meneal. Ha da echuiñ neuze an disput vo etre ar martolod hag al labourer-douar ha da c'houde e vo ur ganaouenn diwar-benn al labourerien-douar ivez. Deomp dezhi neuze, ar ganaouenn gentañ neuze, ar martolod yaouank. E Brest pa oan erruet va zouez a oa bet bras Gwelet ur seurt batimant o mouilhañ er mor bras Bez' e oa er vatimant liesseurt hag engordenn Evit un neudenn gevnid en-dro d'ur baotradenn Ha me treuziñ ar pont bras erru e Rekourañs 'M eus gwelet ar c'habiten a roas din va chañs Kemeret poent da galvez 20 skoed 'vit va zro Da vont d'an douar nevez kenavo dit va bro Va gwele oa en ur sac'h na oa tamm na klouar Staget oa ouzh ar solier a-bouez pevar amar Rochedoù gwalc'het er mor morse ne oant bervet Ret oa gwiskad anezho dindan pevar amzer Ma ouife Marivonig ar boan hag ar vizer Zo gant ar vartoloded pa 'z eont er-maez e kêr. Ne sache ket a vri ar rochedoù ar baron Chom a rache sioul er gêr da redal e vignon.